KSA Dipu District Committee tumpen patir piponsi pini Dipu Ru Samson Singh iti chikimo Amir Birialong Karbianglong Venture Lothan ba tuma phan bainong ki piperek puthak ghonta hini aparman kachesong Venture School Lothan ba tuma phan achiklo bainong ki pipede panajok than ba tum pinir ni anta isi pen isi kisung asonsi kachetong nang dolo laso phutha kedamtang pinanganar ni malompen Karbianglong Autonomous Council atum prabjin pen bainong pipo pusi lamchak chipilo bonta pinir ni anta bangso kilong nang jia bainong ki pithek therega jok KSA atumpen ghonta hini aparman Ru Samson Singh inti chikimo Amir Birialong a hiring tangrak pen kachesong asai kedengpon Bangso kachesong ahut KSA mai phupen kaningje ponatengke kelong nangje bainong prabjin pen pinangji lapen nonason pute a okchodet a hilang seled athe lothan ba atum itum asumar mate itumak heya pharmansi lonang than pilo lasi lothan ba atuma phan aman pinangji lothan ba atuma phan aman ki pithek the bang phuke pir thelong amuke bangbe nai loputa jongpon kedamtang penanganan ni pensamentum karbilo charli song tumpen Karbiang Autonomous Council phan pachini lo je Karbiang long Venture School a teacher atuma phan salary ki pi kape bat po joine pela tum phan a chiklu so pi pe dat duko asini tum pulo prabjin pela so puthak po nang litum pinang po Karbiang long along ke doan Venture School a teacher atuma bang la tum ta family do relatives do asu do school ka che toy do na sumara tum phan bang ta lahelam do a posila tum phan a kam cho toy tang der lo pot a nam ta pino la pen la so school ke lang litum le ka khulita pali Karbiang long Autonomous Council andar se ka khuli lo posi nang litum se ke toy lo khuli non puta la se dak lo pe than der phi rang tum pi pe dat bang ke chok che pusi prabjin pen pinon punitu bata chuning rilo la pen alai tum press lang ta clarification chipit hulo jani tum la pan pipo abe ako nang e box so bang ke KSA tum bang ke half knowledge po paksi nang putu are half knowledge kali kalang sita nang li chiklujon sir kep pini an chiklujon Christian le erlo ata dorma pini bute komalo half knowledge ke lasi Karbiang Autonomous Council tum phan ni ligi pugela helo a okchodet a hilang selera kam claim ri tuliram rong hanga ke hai latum ta munit saide munit atum si lapeni tumo sumar tum phan luna ke than pi tum saide lopor teacher aphan respect ni lapen teacher aphan ka chi respect thek thia munit ke pirthelong la helo amuki bang binai munit aposi nangli phanili amu wangwe o pule ki pukali seta nangli jong si respect thek that pi thek that pote nili pupe morat si nangli phanang punang kokji nangli phan amu wangwe punang pudet na po bangsi nili ge nangli phan nang ka pachini dunlo lasi non mat prabjin penalang li tum phan la so pinangji pusi pin dagru Samson Singh tialong ni tum pen sit-ins demonstration ghonta hini aphan tum dak kachi song a program deng ponlo kedamtang apor ahut Karbianglong Autonomous Council pen quality education asai kedeng pon lake athia mata chok chelang lasi chobai ongte chenep check palam thita ilitumalong chethanlong lokno quality education ke ahok pet ke wanun elang better education an wanun pipot ma pulotang te ke ongdong adim ke charli dunji aphan akisung do olang lasi kahe nodak pen men kapa mesenji puke kopio hormulo ki unpo lasi quality education po concept amata chok chelang chok chi po theke Karbiang Autonomous Council kachari atum claim pami midera potno ki puji ke quality education wan po bom school ke lang pami me bom lothan ba atuma phanta bainong pipe bom pulote konat pen lo quality education ke wan po puta KSA mai phupen arjupon kelake lasi muni tumke puloke chobai ong ta amena si chenep check po hai quality education ke wanun elang hokpet ke better education an wanun athe words itum ke people of words puke ki ong dung school tum zero la metric ke pass dunta koson si quality wanun po heno dak pensi men best ke wanun ji puku pi hormula na tum ki un po la se a quality a concept mata chok chilang lang tum ke la chok chilang elang tum thang ma si a system ma si claim pa me dera posi thanban elu laso ka chini ne dera posi pini bangke education la pen quality ko pi hormu malang tum chini pa me o ason kali data posi ke claim kali lang claim tabre ason si pini bangke ki puye bangke quality education wan po bom seta pu bangke salary ta pipe bom ha school bangke check lang pa me bom school bangke quality education ka pe doi fan school ka visit ke dam hada bangke ok an petun pipo high school head master tum SMC tum ko pi jong quality education lake lapen bangso bainong jong si prabjin pen pi thek the pulote ke bangja por ahut ke arona teng pen kache song setami deng nang kokpo halaso ahut komane kupine kisung dokok pulote Karbiang Autonomous Council atumsi atai che enangji puta pini kache song along pen ke ther pado konthu News Report Karbiang Live